tah di maa dia bakaji bake siap pandai badendang galak bak cando bapa mani sapo bak raso bapi tunan galak bak cando bapa mani sapo bak raso bapi tunan. Usalah dia nan kadeh nai dicubokan kapandaian kok nyampang hati kok takkan naik tani ayolah badan kok suran kok nyampang hati kok takkan naik tani ayolah badan kok suran. Santano kita laisa padahan indah denai gamang mana ruasayang de adia ameh denai koloyang mangko denai cameh di mabuangan. Buah nan masa di ujung dahan tiok dijuluak sayui panggalan elok biasa sajo pandangan pado takkan nai seso manang uangkan elok biasa sajo pandangan pado takkan nai seso manang uangkan. Usalah dia nan kadeh nai dicubokan kapandaian kok nyampang hati kok takkan nai tani ayolah badan kok suran kok nyampang hati kok takkan nai tani ayolah badan kok suran. Santano kita laisa padahan indah denai gamang mana ruasayang de adia ameh denai koloyang mangko denai cameh di mabuangan. Buah nan masa di ujung dahan tiok dijuluak sayui panggalan elo biasa sajo pandangan pado takkan nai seso manangkuangkan elo biasa sajo pandangan pado takkan nai seso manangkuangkan.